הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת כתובות דף כ. יעצט האבן מיר נאך אפאר שורות אונטן. צען שורות אונטן דף י"ט עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט. אונז האבן מיר געלערנט ביז אהער האבן מיר געהאט אין די משנה אז עדים אליינס קומען מקיים זיין זייער כתב און נאכדעם קומען זיי זאגן אז זיי זענען געווען אנוסים. רייכער נישט דא, ס'שטערט, גיי אין די זייט. שניהם חתומים על הש, יעצט מיר זעהן צוויי פאר עדות אקעגן אנדערע צוויי פאר עדות, שניהם חתומים על השטר ומתו, צוויי האבן געחתמעט אויף א שטר, זיי זענען נישט דא. ובאו שניים מן השוק, און ס'קומען אנדערע צוויי, קוקסט אריין? און זיי קומען מקיים זיין ואמרו ידענו שכתב ידם הוא, אז דאס איז זייער כתב. אבל אנוסים היו, אדער קטנים היו, אדער פסולי עדות היו, ס'איז די זעלבע זאך וואס מ'האט געהאט אין די משנה פון די עדות אליינס, מאכן א פה שאסור הוא הפה שהתיר. די שאלה איז אז אנדערע צוויי עדות קומען מקיים זיין, איז הרי אלו נאמנים, ס'איז אויך דא די נקודה פון הפה שאסר הוא הפה ש דער וואס איז מקיים דעם שטר טוט עס אוועק מאכן, ואם יש עדים שכתב ידם הוא זה, או שהיה כתב ידם יוצא ממקום אחר משטר שקרא עליו ערר. פון א שטר וואס מ'האט געוואלט פסל'ענען און די בית דין האט עס מקיים געווען, והוחזק בבית דין, אין אלו נאמנים, על כל פנים וואס זעה איך פון דעם ברייתא דא הערשי? ווען זענען עדים באגלייבט צו פסל'ענען די שטר? דווקא ווען זיי האבן די נקודה פון א פה שאסר, אבער אויב זיי האבן נישט די נקודה פון א פה שאסר, ס'טייטש די חתימות זענען סיי ווי סיי פעסטגעשטעלט געווארן ביים בית דין, איז דעמאלטס איז עס משמע לכאורה אז ס'איז כשר געהעריג די שטר? יעצט פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט ומקבינן ביה כבשטרא מעליא? מ'קען נוצן די שטר אזוי ווי א געהעריגע שטר? מ'קען איינקאסירן מיט דעם? אמאי תרי ותרי נינהו, האסט דאך דא הכחשה, צוויי עדים אקעגן צוויי עדים, רש"י הקדוש די לעצטע רש"י, עדי השטר. ב' ואלו ב' מעידים עליהם שפסולים היו באותה שעה, ווי קען מען דא נוצן דעם שטר? עטס האלטס מיט? עטס האלטס מיט ווי די גמרא פרעגט? דא איז עפעס משמע אז ווען גלייבט מען די עדות צו פסל'ענען צו פסל'ענען, נאר ווען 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 זיי זענען עס מקיים, אבער אויב אנדערע זענען עס מקיים, איז אמר רב ששת, דו ווייסט פארוואס מען גלייבט זיי נישט, זאת אומרת הכחשה תחילת הזמה היא. ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מען קען פסל'ענען א זאך, ס'דא עדות וואס זיי קומען מכחיש זיין עדות, יא? און וואס? ס'איז נישט אמת. ס'איז נישט אמת, נאכדעם דא עדים וואס קומען מזים זיין אז טעקניקלי שטימט עס נישט וואס דו זאגסט. דו זאגסט ביסט דארט געווען, ביסט נישט דארט געווען. ס'איז דא הכחשה, ס'איז דא הזמה. יא? הכחשה זיי לייקענען די מעשה, די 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 וואס זיי זאגן ביסט שולדיג ביסט נישט שולדיג. הזמה, היאך אתם מעידים, עטס זענט זיך דאך נישט, עמנו הייתם. ס'איז נישט עפעס עפעס פארקערט פון ביסט נישט דא געווען. הזמה איז דאך די הלכה אז וואס? אז ס'קען נאר זיין בפניו. איז די זעלבע זאך אמר רב אשי זאת אומרת הכחשה, דאס איז תחילת הזמה היא, דף כ, וכשם שאין מזימין העדים אלא בפניהם. יא, פונקט ווי מ'קען נישט מזים זיין די עדים נאר בפניהם. ווייל זאגט רש"י שהרי הם באים לחייבן כדי לענשן או נפש או ממון, איז דווקא דארפן זיי דא זיין, איז כך אין מכחישין את העדים אלא בפניהם, זאגט רש"י אפילו ווען ס'קומט הכחשה לבטל עדותן איז עס נאר בפניהם, מילא אז די צוויי עדים לעבן שוין נישט, וואס קומסטו יעצט זאגן? קומסט זאגן אז די עדות זענען געווען געצווינגען? מען קען געהעריג נוצן. אמר ליה רב נחמן איך פארשטיי עס נישט. אילו הוו קמן ומכחישי להו, ווען די עדי השטר וואלטן ווען דא געווען, און די קומען יעצט צוויי אנדערע עדים זענען זיי מכחיש. הוה אכחשה, יא? ולא הוו משגיחין בהו. איך וואלט נישט געקענט גיין איינקאסירן דעם שטר. דהוה ליה עדות מוכחשת, השתא דליתנהו איז יעצט אז די עדי השטר זענען נישט דא און איך קען זאגן דאילו הוה לקמן דילמא הוה מודו להו מהימנא. יא. אלא אמר רב נחמן, אוקי תרי להדי תרי, מען שטעלט אוועק די צוויי אקעגן די צוויי, און ואוקי ממונא בחזקת מריה, מען לייגט די געלט בחזקת מריה, אבער דאס וואס די ברייתא זאגט אינם נאמנים, איז נישט פשט אינם נאמנים. נישט פשט אינם נאמנים, נישט פשט אינם נאמנים. פשוט איך האב צוויי קעגן צוויי, לאזט מען די געלט ווי די געלט ליגט. אויב האט ער פארדעם געכאפט. קיינער איז נישט באגלייבט. א ראיה האב איך מידי דהוה אנכסי דבר שטיא, מ'האט שוין געהאט אויבן, כ'ווייס נישט וואו מ'האט עס געהאט, בר שטיא האט מען שוין געהאט, דבר שטיא זבן נכסי, ס'איז געווען א מענטש וואס איז געווען א שוטה, האט פארקויפט זיין זיין פארמעגן, אתו בי תרי ואמרי זענען געקומען צוויי עדים זאגן כשהיה שוטה זבין, ווען ער איז געווען נאריש האט ער פארקויפט, ואתו בי תרי זענען געקומען צוויי אנדערע ואמרי כשהוא חלים זבין, ווען ער איז געווען געזונט האט ער פארקויפט, אמר רב אשי, אוקי תרי להדי תרי, מען שטעלט די צוויי אקעגן די צוויי, און ואוקי ממונא בחזקת בר שטיא, און ולא אמרן אלא דאית ליה חזקה דאוותיה, די גאנצע זאך דאית ליה אז ער האט א חזקה אז די געלט איז זיינס פון זיין טאטע, אבל לית ליה חזקה דאוותיה, און די גאנצע ספק איז צו בכלל ס'איז אנגעקומען צו ס'איז זיינס בכלל, איז דאך אמרינן כשהוא שוטה זבין כשהוא שוטה זבין. זייער שיין. אמר רבי אבהו, אין מזימין את העדים, נאך א הלכה, אין מזימין את העדים אלא בפניהם ומכחישין את העדים שלא בפניהם. אזוי ווי אונז האבן געהאט אויבן, יא? וואס? ניין, אזוי ווי אונז האבן געבליבן. אלא אמר רב נחמן. סוף. אז הכחשה האט והזמה שלא בפניהם נהי דהזמה לא הויא, אבער הכחשה מי הויא. האט שוין נישט ס'איז נישט דא די דין פון מזים זיין, אבער הכחשה איז דא. אמר מר. ס'איז געשטאנען אין די ברייתא וואס מ'האט געהאט אם יש עדים שכתב ידם הוא זה או שהיה כתב ידם יוצא ממקום אחר משטר שקרא עליו ערער, און והוחזק בבית דין, דעמאלט זאג איך אז וואס? אין נאמנים. נו די גמרא מדייק דווקא קרא עליו ערער און לא קרא עליו ערער לא, און מ'קען נישט מקיים זיין חתימות פון א צווייטע שטר נאר פון א שטר וואס איז שוין געווען עפעס א גראטשקע אויף דעם און בית דין האט עס מקיים געווען, מסייע ליה לרב אסי, ווייל דאמר רב אסי אין מקיימין את השטר אלא משטר שקרא עליו ערער והוחזק בבית דין, ווייל אזוי איז עס אזוי איז עס פעסטגעשטעלט אז דאס איז א גוטע עדים, ווילאנג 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 ברענג ווער רייכערט דא? ס'שטערט די מענטשן. נאכאמאל, סאו וואס זאגט מען דא? א א א א שטר וואס איז געווען א א ס'איז געווען ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געזאגט שלעכטס אויף דעם, און בית דין האט עס אוועקגעשטעלט אז ס'איז גוט, אזא אמרי נהרדעי אין מקיימין את השטר אלא משתי כתובות, ס'דארף זיין פון צוויי שטרות אדער משתי שדות אדער פון צוויי פעלדער וואס מ'האט גע'חתמ'נט והוא שאכלום בעליהם שלש שנים ובשופי, דאס טייטש אן קיין אן קיין ערער, דאס איז א אמת, אזוי קען מען מקיים זיין דעם שטר, אמר רב שימי בר אשי, וביוצא מתחת יד אחר, ווען די שטרות קומט פון יד אחר, אבל מיד עצמו, אז דער מענטש אליין וואס וויל מקיים זיין די שטר ברענגט נאך א שטר, גלייב איך אים נישט, אפשר איז עס סתם געפעלשט. נו פרעגט די גמרא, וואס זאל איך נישט מורא האבן, אפשר האט ער געבעטן א צווייטער זאל ברענגען, מאי שנא תחת יד עצמו דלא דילמא זייפי מזייף, און מתחת יד אחר נמי דילמא אזיל וחזי, און קען זיין ער איז געגאנגען און ער האט געזען, ער האט געזען ביי זיין חבר א שטר, האט ער נאכגעמאכט ואתא וזייף, זאגט די גמרא כולי האי לא מצי מכוון, אז ער האט נישט דעם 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 שטר ביי זיך, וועט ער נישט קענען אזוי מכוון זיין. תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט כותב אדם עדותו על השטר ומעיד עליה אפילו לאחר כמה שנים, א מענטש מעג זיך פארשרייבן די מעשה וואס ער האט גע'חתמ'ט, לאמיר זאגן ער האט גע'חתמ'ט אויף עפעס א שטר, און ער האט מורא יארן ארום וועט מען אים גיין פרעגן צו ס'איז זיין חתימה, ער האט שוין לאנג פארגעסן, שרייבט ער זיך אפ פאר זיך ראשי פרקים צו וויסן. און אמר רב הונא והוא שזוכרה מעצמו. ער דארף געדענקען, זוכרה מעצמו, זאגט רש"י בלא ראיית שטר נזקק קצת המודיעין מאליו. אבער יא, ער האט זיך אפגעשריבן פונקטליך וואס איז געווען. רבי יוחנן אומר אף על פי שאין זוכרה מעצמו, רבי יוחנן זאגט רש"י אלא לאחר שראה בשטר נתן בלבו ונזכר שלא נשתכח ממנו כל כך, אבל אין נזכר לגמרי, לא. נאכאמאל, אף על פי שאינו זוכרו מעצמו. פאר ער האט געזען אין זיין בוק האט ער זיך האט ער נישט געדענקט. איז אויך גוט. אבער נאכדעם האט ער זיך דערמאנט. אמר רבה שמע מינה מדרבי יוחנן תניא בי תרי דידעי סהדותא צוויי מענטשן וואס ווייסן עדות ומן שחד מינייהו איינער האט פארגעסן, מדכר חד לחבריה, מעג איינער דערמאנען דעם צווייטן, פרעגט די גמרא איבעיא להו עצמו מאי, אויב דער מענטש אליינס האט זיך דערמאנט, ניין, אויב עצמו מאי אם בעל דין עצמו מזכירו, דער בעל דין גייט צום עד, געדענקסט די מעשה? אפשר ווילסטו קומען? איז רב חייא אמר אפילו עצמו, און מר בריה דרב אשי אמר עצמו לא, והלכתא עצמו דבעל דין לא, ואי צורבא מרבנן, אויב דער עד איז א תלמיד חכם, איז אפילו עצמו, אפילו דער בעל דין האט אים האט אים דערמאנט, קען ער מעיד זיין, ווייל ס'מוז זיין אז. אה, ס'ארבעט נישט? נאך, ווייל ס'מוז זיין אז נאכדעם האט ער זיך דערמאנט, ווייל ער וואלט נישט געגאנגען יעצט גיין עדות זאגן נאר אויף די, אויפן בעל דין. פארציילט די גמרא כי הא דרב אשי הוה ידיע ליה בסהדותא לרב כהנא, רב אשי האט געקענט א סהדותא א עדות פאר רב כהנא אמר ליה האט אים רב כהנא מי דכיר מר האי סהדותא? אמר ליה לא. רב אשי האט נישט געדענקט, און נאכאמאל דערמאנט ער אים ולאו הכי והכי הוה, אמר ליה לא ידענא. למעשה לסוף אידכר רב אשי אסהד ליה, חזייה האט ער געזען אז חזייה לרב כהנא דהוה מחסם, דהוה מחסם זאגט רש"י מגמגם, ווייל ער האט דאך נישט געוואוסט, אמר ליה מי סברת עלך קאתי מכדי, דו מיינסט אז איך איך גיי יעצט עדות זאגן ווייל דעם וואס דו האסט מיך דערמאנט? אנא הוא דרמאי אנפשיה ואדכרנא, כ'האב זיך פרובירט צו דערמאנען די מעשה, כ'האב זיך דערמאנט, זעט מען א תלמיד חכם, זאל מיר דא אריינפארן א צווייטע שמועס אויכעט, אויכעט פון פון אויכעט פון עדות'שאפט, תנן התם א משנה מסכת אהלות, התלוליות, קליינע בערגעלעך הקרובות בין לעיר ובין לדרך, אחד חדשות ואחד ישנות, איז די הלכה טמאות. זאגט רש"י, תולי קרקע ודרך בני אדם לקבור בתל, מענטשן געווענליך באערדיגן א תל משום דאין בני אדם מטין מן הדרך לעבור עליו, מ'וועט שוין באלד זען ואיהו ודרך לקמן מפרש להו וואס דאס מיינט. רש"י, אחד חדשות, שאין זמן רחוק שלא היה כאן תל, דאיכא למימר כיוון דחדשה היא, איז אם מי שנקבר שם מת מדכר דכיר ליה. ס'איז דאך א נייע בערגל, וואלט מען דאך זיכער געדענקט אז דא האט מען געמאכט עפעס א קבורה, אפילו הכי טמאות מספק, כיוון דסמיכה לעיר, זאגט רש"י איכא למימר אישה יחידה הלכה, א ווייבל איז געגאנגען וקברה שם נפל שלה. איז נאכאמאל, צוריק אין די גמרא, תנן התם, התלוליות הקרובות בין לעיר ובין לדרך אחד חדשות ואחד ישנות טמאות, און איך זאג אז וואס? אז אפשר האט מען דא באערדיגט א א נפטר א מת, רחוקות. אויב איז עס ווייט פון די עיר אדער פון די דרך, וואס געווענליך גייען נישט מענטשן, זאגט רש"י דאין אישה יחידה הולכת שם, איז די הלכה אזוי, חדשות טהורות, כ'הער נישט, ווייל דאם איתא זאגט רש"י דאם איתא דנקבר ביה הוה ידיע ליה, און ישנות טמאות. און די משנה פירט אויס איזו היא קרובה, וואס הייסט א קרובה אז איך זאג אז אפילו א חדשה איז טמאות, חמישים אמה. ביז הונדרעט פיס אוועק פון שטעטל. איזו היא ישנה, אז איך זאג אז וואס? איז שישים שנה דברי ר' מאיר, זעכציג יאר זאגט ר' מאיר, און רבי יהודה אומר, קרובה שאין קרובה הימנה, נישט דא קיין נענטערע, דאס איז די ערשטע בערגל, און א ישנה שאין אדם זוכרה, מען געדענקט שוין נישט ווען די בערגל האט מען דא געמאכט. איז גייט די גמרא דא אריין קלערן מאי עיר און מאי דרך וואס שטייט אין די משנה, די בערגלעך וואס זענען נאנט צו א שטאט, אילימא וועסטו מיר וועלן זאגן עיר, עיר ממש, און דרך, דרך ממש, איז מספיקא מי מחזקינן טומאה, פון א ספק גייט מען דען האלטן, אמר ריש לקיש, עולא מצאו וטיהרו ארץ ישראל. זאגט רש"י עלילה בעלמא מצאו חכמים. עלילה בעלמא מצאו חכמים והחזיקו בה ליתלות עליה ולטהר את ארץ ישראל במסכת נזיר. אלמא זעה איך מספיקא לא מחזקינן טומאה בקרקע של ארץ ישראל. נו פארוואס זאל איך גיין דא זאגן, פארוואס זאל איך גיין דא זאגן אז די תלוליות די בערגלעך ארום שטעטלעך איז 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 אמר רבי זירא עיר מיינט מען טאקע צו זאגן עיר הסמוכה לבית הקברות, און דרך, דרך וואס פירט צום בית הקברות, דא איז דאך שוין דא א קלארע סיבה צו זאגן אז לכאורה האט מען באערדיגט דא. פרעגט די גמרא בשלמא די דרך וואס פירט צו בית הקברות, קען זיין דזימנין דמתרמי בין השמשות, ס'מאכט זיך אמאל אז ס'קומט מ'גייט מ'גייט באערדיגן און ס'ווערט ביינאכט, און ס'ווערט שבת און מ'קען נישט אנקומען, זאגט רש"י ערב שבת, ואין שהות לילך עד בית הקברות, איז אי מיקרי קברו בתיל, האט מען געגאנגען מ'האט באערדיגט אין א בערגל, אלא עיר הסמוכה לבית הקברות, כולהו לבית הקברות אזלי, אלע גייען צום בית הקברות, און פארוואס זאל איך נישט, פארוואס זאל איך חושש זיין אז די די בערגלעך זענען טמא, אמר רבי חנינא, מתוך שאנשים קוברות שם נפיליהן, אדער מוכה שחין, די אלע וואס ווערט זייערע אברים פאלן זיי זרעותיהם, איז במילא. זענען די פלעצער טמא. עד חמישים אמה אזלה היא לחודה. גייט א מענטש אליינס, במילא האב איך מורא אז אפילו א נייע בערגל וואס מענטשן ווייסן נאכנישט פון דעם, און טפי דברה איניש בהדה, וועט א מענטש מיטנעמען מיט זיך א מענטש לבית הקברות אזלא, הלכך טומאה בארץ ישראל. לא מחזקינן. אמר רב חסדא שמע מינה אמר ר' מאיר, האי סהדותא עד שיתין שנין מידכר. ווייל דו זאגסט דאך זעכציג יאר. סאו ביז זעכציג יאר געדענקט מען טפי לא מידכר. זאגט אבער די גמרא ולא היא התם הוא דווקא ביי א תל געדענקט מען נישט זעכציג יאר דלא רמי עליה. כ'מיין קיינער ווייסט קיינער האלט נישט קאפ דא צו געדענקען. אבל הכא כיוון דרמי עליה אז א עדות געדענקט אז ער איז געווען א עדות אויף א זאך, איז אפילו טובא נמי, געלויבט די הייליגע באשעפער האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. שוין, אונז געזעגן אונז געזעגן אונז געזעגן זיך נישט יצחק. דו זיין אין ארץ ישראל און אונז וועמיר דא זיין און אונז וועמיר די אייבערשטער העלפן מצליח זיין ער וויל יעצט עפענען א א בית פייגא אין ירושלים. ס'איז גרינגער ווי א, ס'איז גרינגער ווי א חדר, אזוי האט מיר מוהרא"ש געזאגט. מוהרא"ש האט מיר געזאגט אז מצליח געווען מיט די חדר, וואס דארף מען שוין א סקול, מען נעמט א ווייבל. כ'בין געגאנגען פרעגן מוהרא"ש אז איך האב עפעס א אפער צו אויפנעמען עפעס א פרוי, כ'ווייס פאר פופצען דאלער א וואך, מנהלת, מוהרא"ש זאגט מנהלת? וואס דארף מען א מנהלת? מוהרא"ש קוקט מיך אן אזוי פון די לבנה אראפגעפאלן. מען נעמט א ווייבל. זיצט מיט די קינדער, מען לערנט אביסל רעכענען, אביסל שרייבן, אביסל ליינען, און שוין, לייגט אריין זייער ליבשאפט צום אייבערשטן. ס'איז נישט קיין זאך וואס מוז, סקול איז דאך נישט קיין זאך וואס מוז זיין, מען מאכט עס ווייל מען מאכט, מען דארף עס מאכן, כ'ווייס נישט. אז א מיידל וויל נישט גיין אין סקול איז גארנישט געשען, אז א מיידל וויל בלייבן אינדערהיים העלפן, די מיידלעך וואס זענען נישט געגאנגען אין קעמפ דא, זיי פרעגן מיר צו מען מוז גיין אין קעמפ, מוז גיין אין קעמפ? ביסט צופרידן אינדערהיים? בלייב אינדערהיים העלפן, וואס? איך האב אביסל ערפארונג מיט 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 מיידל סקולס ווייל איך קום דאך פון א מיידל סקול מיין מיין הויז האט עלף שוועסטערס אונטער מיר, און אונז האבן געוואוינט העכער מיין אונזער באבע, אונז האבן געהאט א באבע אין וויליאמסבורג א באבע אין בארא פארק, מען האט זיך אלץ געבעטן צו העלפן, און מיין מאמע האט אלץ געקאלט אין סקול, מיינע שוועסטער זאלן בלייבן אינדערהיים העלפן די באבעס, און זיי האבן געזאגט ניין מען מוז מיטהאלטן, מאמע וואס דארף איך סקול, ווארף מיך ארויס, ווארף ארויס מיינע קינדער, איך האב א מאמע, איך האב א איך האב א אלטע אלטע מאמע מיט א אלטע שוויגער און איך קען שיקן מיינע קינדער העלפן, דארף איך גיין אין סקול? מיינע שוועסטער זענען אלץ געווען ארויסגעווארפן, אלץ געווען ארויסגעווארפן, אלץ געזיצן אינדערהיים און געהאלפן. זאג דיר, ס'איז געווען נישט חס ושלום שלעכט. שלעכט ווייל מ'האט נישט מיטגעהאלטן דעם לימוד. איך דארף נישט דעם לימוד, איך דארף נישט גארנישט פון דיר. היים ארבעט. מיין מאמע האט זיך געוויינט צו די מנהלת, וואס ווילסטו? זיי האבן היים ארבעט. זיי האבן צו וואשן, וואשן וועש, זיי האבן צו וואשן, זיי האבן גיין צו א באבע העלפן. זיצן און און שרייבן ווער ס'איז געווען, נישט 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 ווער ס'איז געווען פרעזידענט, ווער ס'איז געווען תרח'ס טאטע. ס'איז נישט די זאכן וואס שטייט אין די תורה. זי דארף לערנען חומש, א מיידל דארף לערנען חומש. אין ארץ ישראל לערנט מען חומש מיט די קינדער. איך וויל נישט ביי אונז זאל מען לערנען חומש. פלעג אהיים קומען, מיינע שוועסטערס פלעגן מיר פרעגן, זאג מיר וואס, זאג מיר, דארף מען וויסן ווי לאנג די מבול איז געווען, זאג איך, איך ווייס אויך נישט, איך ווייס אויך נישט, גיי מאך א לאוד וועש. פלעגן אהיים קומען בית יוסף'ס קשיות, חנוכה, בית יוסף'ס תירוצים. טאטע פלעגט זאגן איך בין נישט אינטערעסירט צו הערן, גיי מאך די לאטקעס, זאג פאר דיין טיטשער אז די יונגלעך קענען ענטפערן בית יוסף'ס קשיות, וואס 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 שטעקסטו אריין די נאז וואו דו באלאנגסט נישט? הלכות יא, דאס איז זייער דאס איך שטעל מיך זייער שטארק אויף דעם, איך צייכן די בחינות דא. עס קען הלכות שבת, עס קען הלכות הלכות בשר בחלב אביסל, איך מיין די כלים וויסן. דאס צו זיין זייער שטארק דארט אז די מיידלעך זאלן קענען הלכות. אזוי וועלן זיי פירן אידישע שטיבער. בעיקר דארף מען זען אריינצולייגן אז קינדער זאלן ליב האבן אידישקייט. ליב האבן אידישקייט. ווייסט ווי מ'מאכט עס? שפיל דוד. אויב די קינד הערט א גאנצע טאג טאטע מאמע רעדן פון געלט, קינד ווייסט נישט וואס, הייבט ער אן צו טראכטן אז דאס איז די לעבן. וואס וועט זיין מיט געלט, און ווי מיר האבן געלט, און ווען מיר אוועק לייגן געלט, און וואס וועט זיין ווען די געלט גייט זיך אויסנוצן, און וואס גייט זיין נאך מיט די געלט, די קינדער האלטן מיט, די קינדער שפילן, אבער די אויערן איז זיי אפן, זיי באקומען אזא חינוך אז וואס גייט זיין מיט די געלט, געלט גייט זיך אויסנוצן, נאכדעם יעדער יעדער פארט אוועק וויקעישן און אונז פארן מיר נישט, און אונז האבן מיר נישט קיין געלט, און ווען גייט מען איבערבויען די הויז, און ווען גייט זיין געלט, און מיט געלט ארויף די געלט אראפ. און און פונקטליך וויפיל געלט, און און געלט, שוין דאס איז די חינוך פון די קינדער. אז די קינדער וואקסן אויף, די טאטע מאמע רעדן עס, אה, עס קומט שוין שבת, און ס'קומט שוין יום טוב, און ס'קומט שוין ברוך השם, און ער לערנט, און ברוך השם ער גיסט אפ נעגל וואסער, ברוך השם ער ליינט קריאת שמע, און ער לערנט זוהר, אה! מאכט אה! אויף גוטע זאכן, ווערט דאס חשוב. איך האב דא קינדער, קליינע קינדער, פינף יאר, פינף יאר, זעקס יאר, מאמעס זענען נעבעך נישט באקומען די חינוך, זיי האבן אזא, ווייסט וואס הייסט ארץ ישראל א בעק פייער, וואס הייסט א בעק פייער? זאגט מען א בעק פייער אין ארץ ישראל. זיי האבן אזא, ווילן גיין פארקערט, כ'ווייס נישט וואס דאס הייסט, א בעק פייער. וויאזוי הייסט עס א בעק פייער? ווי זאגט מען עס אידיש? נישטא קיין ווארט אויף דעם? א נישט צופרידנקייט, ניין נישט נישט צופרידנקייט. ווי זאגט מען עס? וואס? אפגע? אפגעבריט? ווידערשפעניג. נישט ווידערשפעניג, ניין. דווקא פארקערט. גוטן טאג, יא, לויף ארויף די באס איז דא. וואס? נישט דווקא, נישט דווקא, נישט שלאגט זיך נישט מיט קיינעם, פאר זיך אליינס. פאר זיך אליינס, עפעס וואס ער האט עס נישט באקומען גוט אלס קינד. סאו זיי טוען אן די קינדער קורץ. וויאזוי זיי וואלטן געוואלט גיין, כ'קען דאך נישט גיין יעצט, איך האב דאך א מאמע מיט שוועסטערס, סאו די קינדער פון פינף יאר, און די קינדער קומען אין שולע, חדר הייסט עס? ארץ ישראל רופט מען אויך א חדר, א מיידל חדר. און זיי קומען צו די טיטשער, טיטשער, איך האב געבעטן מיין מאמע זאל מיך אנטון צניעות'דיג, און און כ'ווייס נישט פארוואס מיין מאמע זאגט אז ס'איז צניעות'דיג, אבער עכט איז עס נישט. די קינדער ווילן אזוי שטארק גיין צניעות, ס'טייטש. זיי ציען זיך אראפ די א גאנצע צייט אזוי ציען זיך אזוי מאכן זיך פרובירן צו מאכן גוט, טיטשער מיין מאמע אלס מיין מאמע זאגט אז ס'איז גוט אבער עכט איז עס נישט גוט נעם מיך איין, ווייל די טיטשערס רעדן אזוי שיין אזוי שיין פון צניעות, חידוש נפלא. זייער אסאך קינדער גייען אהיים פון סקול, די ערשטע זאך מ'וואקט ארויס פון סקול אזא מין מ'עפנט מ'צועפנט די האר. מען ציט ארויף דעם דעם פוסטע הייסט עס? סקערט פוסטע? ציט ארויף ציט ארויף די ארבל, עפנט אויף די קנעפלעך, קיינער זאל מיך נישט איינטיילן וואס צו טון. קיינער זאל מיך נישט איינטיילן וואס צו טון. עפעס נישט גוט האסט עס באקומען. עפעס נישט גוט האסט עס באקומען. דאס דארף מען. עסטו נאר אנפאנג וועסט דיך מוטשענען מיט דעם, ווייל דו וועסט דיך נעמען אנדערע טיטשערס און זיי אליינס האבן דאך ווערים אין קאפ, זיי זענען דאך אויך נישט צופרידן, זיי גייען דא, מען גייט גיין אין גיהנום, הערסט? ציטערט וועגן די גיהנום, סאו עכט איז עס שיין, נאר אונז זעמיר געפאנישט, מען גייט גיין אין גיהנום. ס'איז ווערים אין קאפ. וועסטו מוזן אנפאנג האב איך מיך געמוטשעט, פלעג איך אליינס גיין געבן דרשות. ביז איך האב שוין היינט תלמידות וואס זיי לערנען פאר, דארפן נישט קיין גיהנום, דארפן נישט קיין גן עדן, זענען צופרידן מיטן אייבערשטנ'ס וועג ווי דער אייבערשטער וויל מען זאל גיין. מוהרא"ש טייטשט אין תהלים, ס'איז א מורא'דיגע פשט, טוב וישר השם על כן יורה חטאים בדרך. טוב וישר השם על כן יורה חטאים בדרך. האסט געזען וואס מוהרא"ש זאגט? אז ס'איז ביי די מענטש טוב וישר השם, אזא מענטש קען צוריק ברענגען על כן יורה חטאים בדרך. אז דער מגיד שיעור אליינס, שוין, מ'האט נישט קיין ברירה, מ'איז א איד, מ'מוז מ'מוז פאלגן, מ'איז גיהנום, וויאזוי קענסטו עס אפילו איבערגעבן? עכט, די גוים מאכן די לעבן. די גוים קענען טון וואס זיי ווילן. אונז זעמיר אידן, אונז זעמיר געפאנישט. נו, וויאזוי קענסטו עס נישט איבערגעבן? גייט עס איבער אויף אזא אופן, גייט עס נישט אריין. אבער אויב ס'איז ביי די מענטש טוב וישר השם, מענטש אליינס איז, די גוי מאכט די לעבן? וואסערע לעבן מאכט ער? דער גוי מאכט די לעבן? דער איד האט די לעבן. די לעבן איז א לעבן אז מען לעבט מיטן אייבערשטן, איז אזא מענטש על כן יורה חטאים בדרך. סאו אין אנהייב האב איך מיך גוט געמוטשעט דא. וועם האב איך געקענט נעמען פאר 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 טיטשערס? סאטמארער רבי אויך, וועסט ליינען ס'איז דא א בוק וואס די פרינציפעל האט ארויסגעגעבן, ס'איז געווען א בחור א פרינציפעל. קענסט נישט נעמען. א בחור א מנהלת. יא? הערץ פרענקל? ס'דא א בוק פון אים. ער האט ארויסגעגעבן סודות אזוי ווי די אנהייב. ווייל דער רבי האט געדארפט נעמען איינער וואס קען גוט ענגליש. אז ס'זאל שטימען מיט. וויפיל יאר איז ער געווען פרינציפעל? שי. יארן א אלטע בחור. דער רבי האט זייער געוויינט אנפאנג אז ער האט נישט די אייגענע טיטשערס, ער מוז נעמען פון בית יעקב טיטשערס, ס'האט נישט אזוי אינגאנצן געשטימט. מ'לערנט מיט זיי אני מאמין, מ'לערנט מיט זיי דאווענען, מ'דאווענט מיט זיי, דא לערנט מען ביי אונז אין סקול ספר המידות. זיי זינגען, זיי זינגען גאנץ ספר, זיי זינגען מיט א ניגון. מי שרוצה לדבק את עצמו בהשם יתברך, ווער עס וויל זיך צו, זיי זינגען עס. זיי זינגען די לשון קודש מיט די אידיש. כ'וויל נישט האבן צו טון מיט די ערב רב, כ'וויל נישט מ'זאל רעדן ביי אונז אין סקול און אין חדר פון זייער שפראך, כ'וויל נישט נעמען קיין געלט פון זיי. אייבערשטער העלפן. אין ירושלים זיין א גרויסע מוסד. וואס זאלן די זקנים זאגן? וואס זאלן די זקנים זאגן? האסט נישט געלערנט? איך האב באקומען א בריוו, איך ליין פון יענקי, פונקט נעכטן גערעדט מיט דיר וועגן אים, ער שרייבט מיר אז דער משגיח האט געשריגן אויף אים אז א חוטא ומחטיא, ווייל ער האט געמאכט נאך א בחור זאגן משניות, א חוטא ומחטיא, ער לערנט אין א ברסלב'ע ישיבה, א חוטא ומחטיא, משגיח האט זיך געבעטן ביי יענעם בחור, מילא ער איז שוין פארכאפט, קען שוין נישט אויסדרייען זיין מח, אבער דו האלסט זיך נאך אן, ביסט נאך נישט אריין אין די, איינמאל מ'גייט אריין אין דעם באבל פון היכל הקודש, נישטא צו וועם צו רעדן, זיך פאר עקשנים, מ'זאגט משניות, בעט ער מיר חיזוק, וועסט אים זאגן אז מ'האט גערעדט פון, די ראש ישיבה האט גערעדט פון אים. אקעי, און דו וועסט מחזק זיין די מלמדים?